Видеокүнүнен бүгүн эфирге күнүскү таһарыны көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Валибин маңнай сүрүн санынтан билсин. Жокускай ларабестэ кайсканан кыңгыс уулунан өрүхү туурур бабуула хараары сыры токтообот. Ирдебили тутуспат сопардары ыстыраптылар. Жоропчулар сүйүү ахын өлгөмүнүк аларга белемненеллер. Кодуха сирин дулгаттан талактан растылар. Тысырин үлехит жоно сатабылы тургуттулар, амма улуухун механизатордаргар күрәктеги болла. Жокускайлара бесте кайысканан кыңгы солунан өрүхү туурур бәгәһәңиттен бабуллубута. Оларын каатчагы сыры суугун көрдүрөр бәлени тумунан сопардар аянна бытырын курдук аянны тураллар. Олихини бүгүн күн бастыкан аргар Ыксаллаах быһым айгы министерстибетин ону теңе гайы үлехиттере аналары идеага тагыстылар. Өрүхү тууран келбит сорох сопардар масынаны токтотолорун көрөн атын суулунан куатар акы түһеллер. Санатар боллакка сабылаах бабуулаах суулунан тууран келбиттери анал камыыя административный эпекатардан ыстыраптыр. 15 апреля закрылась ледовая переправа в черте города Якутска официально по направлению Якутск-Нижний Бестях. Также хотелось бы обратиться к водителям, соблюдать все правила, воздержаться от поездок, не подвергать свою жизнь опасности и опасности перевозки пассажиров. По направлению Кангалас и Сотница тоже закрыта ледовая переправа. И 17 числа закрывается ледовая переправа по направлению поселок Хатасы, Нижний Бестях. Быйыл өлөүнү эбе мууха кайда кустарын канан кары таксыын сөбүн специалисттер Арлан гезиттен аппарат көмөтүнөн кетектире. Аныгы техника сүз сүрбө километр радиустаах сирикерие сылжан устаркыыктаах ихитиннерийни көрдөрүүнү 500 километр ырактан тута ытын сөп. Сонун терил күн жылы жайытын олус үчүгейдик тулуяр 34 градустаах тымныга да куяскада үлелир кыктаах. Сиртен 5 километр үэхэ 10 час устата токтобула суух көтөр. Өссө бир уратыта диэн көхө сылжан үлелир пун көмөтүнөн терили канна багарар туханыкка сөп. Бөхөлектери уннак ураттары тупсаран оңорууга бүтүн Россия таагы кууластаахын түмүктенери чугахаата. Саха сириттен билиңите сетту 10-чаттан такса кихи оңохуллуктаах тутууну сирит алла. Эхил отуттан такса бөхөлекке уннак уракка күөллер кытылларгар Джон Серге Каамар сыньянар гына оңоруктарын багараллар. Бул усаттарга мас үнэйи олордон киергетер былааннаактыра. Ол жиң туулара кууластаахынтан тутулуктаах. Өскөтүн Россия таагы кууластаахын түмүгер брайыгыт аллахтарына үгөрү үбүлээхин көрүллер. Бутухунан бүгүн барабытылыстыба преседателин бастыкы солбуячыта Дмитрий Садовников салаячылаах штаб муньягар өссө төгүл санаттылар. Ордук мелтек көдүрүлээх Нюрингри районун муниципалитет рээхнери болор Мирной. Он алдан бул төхөдөгөнү улахан тирээхнер буллахтарына туура народ нелине токтокту кооластаабат. Ону хоттун биги государственный органдары куратор бытын колбатыбыт. Онотон эти районорго күмүлө асылжыбыт. Онотон сылбыт 41 кооластаагы токтокту кыттан турубут сылбытын ситиэрге ден. Чурапчы луугар тыга хайстыбатын сайдыытыгар быйыл 4.1 миллионнаах үлэ хамна сытыллыга. Олортон бир сүрүн үлэ кодуха сирин дулгаттан талактан ырастан оңурууга тухланар. Манна чакыр нэхилеге анал техника ылынан үлэтин 2 сылын ыдар. Ол тухунан сихилии Анна Семенова сюжетыгар. Инники сылларга улахан кураннар ахыңа түхен, чырапчы луха сөйхө ахалыгын бәлемнәхіне улахан кахақылары көрсен, онна республика күскө көмелехен өрүхінен турардах. Онон улус муниципалитет программаң остон сири оңорууга улахан болгомто уран үлэ ыппыта үхү сылыгар барды. Оттон чакыр нехлегин сире уота таатта онно хонду үрэхтер сүнгүлеринен сытар болан, оттону хайлаах сир аңара кериете дулгалаах талахтаах. Онон кодуха сирин оңустуу нехилекке бир сытыы вопрос. Бул
Сюда нам вонча заявка бар, вонну бести галла хайдар. Техника кыхынгы тымныйлар аспыттарын кэнне саскыт түгер 2 ый, күхүнүн эмие 2 көйбет кемигер көзүстәк түгілелер. Онын опыттах механизатор Илья Кузьмин қара сарсырдаттан кейхе қойыққа дылы күні делыбаттаға күсті әулі ағызылдар. Әмірге баға заявка. Аты үттен немі астыралар ойдан, гриннер, таяқтар, астыралар. Матыш бейділ қаны. Күлмей, 200-ге. Күлмені маңнам өзірі мағамын қондың етіқығын. Оны мен бір оған бағына көне атақпын. Күн бүгін төт нехелекке 110 ғасир дұлғатын талаған астар бұттар. Оттон ұлу сүрдінен байылғы сылғы барта тұғынчаттан тақса гектар сірге үлі бар ақтақ. Анна Семенова, Аман Бенокуров, Чурапчы, Чакыр. Бүкіннерге амма механизатордара бастыңы бахарыстылар. Икіс түгілін ұйтылылар күректіхи Саха Республикетін тұйатын қағайысы батын туйгуна, амма ұлуғын бачуатта қолықтауға. Икі түгінші 15 сүрбек кесілдардағы ұрайон бағылығынан үлелебет Николай Архипов сырдықатығар ананна. Күрекха ұлыс нәйлектеріттен үсті кейлі 14 команды кәлін бастырген әлін кәлін төстілер. Оқуды командалар темір көлелерін төбелерлерін тұрғыдан көрділер, сатабылларын көрділер. Он это бирал, а там на день бедра трафарда на кота Аландар, мы обычно мтзовоники, обычно трафары у нас трафарды гортеллер. Пусть это обта теория вар, практика он на стабильно волар. И никогда это бирал бы утеряны была не вот, республика раз мунтартантан командлага на кота термагравут. Команданың күрегі сәрген Николай Архипович жанырдақтық жарықтамыт спорт көрімнерігер мастер дейтігірінің қапсағайда белгілен басты үрігін күріктер өтіліңілер. Мұнына бір істері Николай Архипович жекергені аймақтарақ тұрғырдылар. Ата бұл үкі тәгінші үрбекке ғылаққа сомарсыңға бастықтың ген көреген болды да. Николай Архипович бұл түйі қағайсылатын үлігіттерін үйірсалтын болды да. Тарақтарыстары, селгілі әлі Деген бұл аммал ұғын жағалтада жолан Степан Николаевич Кузьмин. Онына тұққа айсырдың ұмырғенетін нәшәрнегі үйон сөменевіш қонылық. Бұл көғілі әннеттері еңдер. Бүгін ген механизаторы бұл қақ өшкәдің бұл бірағыны болыр. Онтон механизатор күнін бір бәле түгіннен сұрыналыз, әміздейлігін бағылыға Прокопий Бүбекін Николай Архипович олығын көпсейір кенегетін сұрыян Джон Джүлігер дағандам. Бу книге бер улуспут багалыгынан таралатуу лебит Николай Хибович Архипов кенини зоотехник, ветеринар, спортсмен, ага багалык, онна һәм главный наставник бытынан тырдаттым. Кини бу бәтин олорун аспут олор хиддах чалкадык, онна амматын тугар олорун астаген мин белетибин. Бу куртук тыңаһына күрәк сарсердаттан хара киянылы ыдылынна. Ката тирячилер күрәк тәячилери да ылжыттары да сылас менинен чейинен күндүлән күз ох аптелер сана күдөктүлер. Онтон түмүккө күрәк түмүктөрүн бардын түпкөнү күнү хачысы балакты түмүктөн, күрәк муутур кыйлактарынан соморсун нелегиттен детали тарабы күн сылаячылар баан хаасты команда да болдулан. Онтон бу үчүн бай күрәк болду. Элемин баснатыбыт. Булырын, эй, ики лаата İkis boğumdu bu. Ama sonunda boğumdu. Böyle bastadı bu. Hatta erillah illah bu. Böyle o temmit. Kaybet komandalar Oğuz Çalda Tatrobut, Regul Moda, Matasikalarından mağaradalanırlar. Kınan Smitanina, İlya Lütken, Sıkı Televideniyete, Amma. Сүйістен тақса кітті ачыла қайығар марафуына қаңала сөктімігер болла. Бұйылғы тәрәхін Сахасырын бастықы президенті Михаил Николаев сырдық атығар ананна. Күректігіге оғаймақ ұлақан жон кітінна. Самай күрі кітті ачы 9 саста, ғонтон ағам кейі ағылым бестек. Қайығар спордың тапта ачылар жүкі ұстай қораттан сағылан ұғық қоту ұлыстартан келбіттер. Сағынан көрен арас ұғынға қоталастылар, оң ағығыттан 4-дүйін тоғығығар ері састақ әр жон 30 километрге. Жақталылар 10 оғылыр 3 састақ жон 6 километрге күріқтестілер. Кім қайда қайығарды өрәмбетінен елін кәлін түсіген, бұ көріңе ұрыпқұттан оңына саңа жарқтан ачылар керістілер. Бүгін бескет түріне қамсағын сүйіс сылығар анан тәрібіппет, бұл болғана әкейлі пимеліс. Кенегер денаттан бұтерілденерер. Бұл рейінгі күрекқа ауғын кеге үйдбіп болдағына бұйыл сүйіс ұтыт кеге заяпқы берін тұрар. Оны тағынан заяпқы бүппідін декеніне келбіттер бағылар.
Сунтар күнде етігер Эрджон уолуғыларын кытта сатабылы әрчер күрәқтіхіге күйгі оғы қолануылар. Бұйылғы тәрәйін ұратытын ұлыста корреспондент кепсер. Аңарды соскуалаттан алтуын уолуға сарсыддаттан тәрінен ағаларын әхелерін обайдарын кытта улахан тиірге күндәй күрәғар барыстылар. Улаханның кыралын өрі көті сүпсігүрі. Күрәқтәхі үгәс күрдік бәхөләктен 5 километрдәк Кака Марадин сірге үрәк тонатығыр, ұтылар. Бұйылғы күрәғы бидойдулақтыра анал байынна жейттен келесілдер Алексей Игнатьевка анатылар. Осколатта хагалан, десаттан хагалан, улого жақтар ети-етігеріддер. Оның болла бігіву білігін бұл, хотя бұл күнаңара бәвіт Эрджоннор бұл улаттар бұтын. Бұл атын дағаны оғылыр күтті, әркейлі кәпшетен, әркейі атмосфера тігарды өреннен әдемі бігіву тәрі Күнделер бүттүн нәхілегінен оғыны итермек көнін әқтір. Ол серінен оңағы сыланыр әттігір энтузиаст учутал Валериан Сергучов ұты күріған сағылабыда. Бұйылғы тиірге күріғы қарақтақ қытаны қилейләқ, алтуан олығы, 35 әркейі, 30 қаманданнан қытыннылар. Білігін тәрияшілер әді физруқтар, бағылықты бетіне үйрен көтәр. Тәрияшілер Тәрілілерге көпті ауытта кейі өрес. Утымнағыннақ күрек қабастықы сылдарға оғы сылдан күтті бұт ағалар білігін бәлерін олаттарын ілде кәләлер. Ағата суық оғылар, ұбайы суық олаттар сұлымақ Эрджон, манна бары қанылығалар, бұл қомтығы ұлылалар. Урта школа ғаджан аға оң күтті күректі әгелерді манна, үстеті өтті кәлін күректі сөйпет, бұл бұл күтті күректі әгелерін тұрауын. Аға оң күтті манна басқынан кәлі жауын, мәселек пінен бары үшой болайды. Самай астымыттар оғылар. Улақаттар күрәқтәхәлләр, сорақ сағаны күтті саңа білсіхәр, арыға-аққа күңілдар, оттан кыралар, сібейхе салғынға көтчі әллер. Үсті таптым, үші бай қарач. Бұлыр әдәсі үккіз бол бұттым. Ханы басы күрәғым көлі, оны әйелеме өсі күрәқтәхә көлі. Дуахую күсті қаңыр моды нәйгетер кейді, күйі өрігі барыта манна. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденияте, Сунтар. Мирне районының лоқтауқтыра столы аңнетігір қабылыққа қамысқаға жарқтаналар. Бұ төрет спорт көрінлерігер сыллата күрәқті хитер еллер. Онына сағаттан тұтылға суық көқті өқті күтталар. Бұ күнлерге ағағыз турнир болла. Үшіл егер білігінгі тұрғынан үшіл таш, үрәк, сүлдікер, арылақ, үшіл жарқтан ағыз Сельская спартакиада район олар кендергер эме кирде, олен атын үлевит хамсағым өт туға результата бар, атын үйеревит, келемек түрқа білімнен дәді жар жоннор, бұл күраққа келендер бәдерін, бұл өткенендер бәрімек күрақ бар олысы шуы. Сақалы тылынан сонуны манан түмікті бөт, келер эфирге күрсе қадері.